chords. Ang pag-aaralan natin ngayon, isang birthday song, pero Ilocano song siya. Para sa mga Ilocano to guys, at nagabi nag-request kanya, isurok ka no dato chords na, tapno, no dati ag birthday kanya, siguro kantaan na dato. May dati nga kantaan guys, lalo no dati ag birthday kanya yo. Ti title na dato kat pada kam, syakti mo na nga mangisuro siguro ato iti YouTube. Okay, ti aramida guys, isurok da intro na, tapos ikabil ko dita da lyrics, pen da chords na, tapno nalakla kayo lang nga, kitain yulatan, basta masursuruin nyo ato isurok nga, intro na, di ba da intro na jay, kasi na pakita tayo, kante pa apo, ti kapo, ito 6 fret, okay, kasi ito isurok nga intro na, yo, di ba kasi intro na dayay sila, di ba birthday song kami na dayay kasi intro na dayay. Ulitin tayo. Okay, may isa pa. Iti chords na gabi na dayay guys, kat kwa. No, hanyo kaya ti kas jay plucking nga kas jay, mabalin nyo lang simple ang istramin nyo lang kasi na then talati chords na pakita tayo, C, F, C, G, okay, tibag strum yo puno kaya chokat kwa stinay yan, upat nga down, down, up, down, kasi tapos pangkat F, kasi ito lang to sa rende nga strum damdama guys, no banatan tayo da lyrics na instrument tayo. Okay, isuro tayo da plucking na, finger picking na. Okay, position kay TC. Okay, tapos kalabitin nyo. Itagalog tayo ag sound guys ha. Magtagalog na lang tayo para mas madali. Kalabitin natin yung third string 2 beses ganito. Tapos first string ito. Naka C formation yan pero nakapindot yan sa third fret. Yan, first string. Okay, ulitin natin. Third string, 2 beses nakalabit. Okay, then first string. Tapos 4, 3, 2. Kasi J party C. Ulitin tayo. 3, 2. Third string. Tapos first string, isabay mo gayam di bass ti C. Fifth at first string sabay. Kasi then 4, 3, 2. Napaspas lang nga jay. Normal speed kasi yun Tapos first string manen. Ngayon open natin. Tapos second string di tayo nakapindot dito yung first fret. Yan, 2 beses nyo kakalabitin. Tapos pindutin nyo di bass ti F. Tinaramid ko kadato yung thumb ko, tipa ng pindot ko. Yan. Tapos second string ulit. Pero open yan. Siyempre sabay yung 6 at second string dyan. Tapos dito unin na. Tapos ag normal F kayo. Stramin nyo lang ti smooth nga pababa. Kasi dyan, okay? Ulitin tayo from the top. Okay, ulitin tayo pa. May sabay. Yan, second string. 2 beses kalabit. Tapos 6 at second string. Open yung second string. Sabay yan. Then F.
Okay, then next. 16 yung first string, first fret. Dalawang beses ulit na kalabit. Tapos normal C, strumming nyo lang, pababa. Tapos G. Ngam diya hintuturo guys, yung hintuturo natin naka-steady pa rin sa second fret. Sorry, second string, first fret. Tapos casting nga position ti G. Tapos ano nga pindutin G first string di baba. Tapos la Jesus for lataratan. Basta uni na. Okay? Tapos G, bali dati lang ti alis yo, panyo G bass na. Tapos kastin kasi ay. Okay, DJ part G. Okay, di ba nalpasada kasta? Tapos ay di pinky finger yo, panyo ditin third fret, second string. Kasi ay, tapos normal C, strum pababa. Okay, all in all, ditin tayo. Tapos banat. Okay, distance tayo ni kabel tayo di ko dita. Tapos medyo kantahan tayo. Basta tayo importante guys, mamon nyo aja chords na nante nga nasayat nga makanta. Okay. C, kay pakita tayo, kantahan tayo. Kaya na may met no, agin true tayo pa sa tayo kantaan yun. Strumming guys ha. Di ganit kasi na down, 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 up, up, down, down. Refrain. Okay, chords, the verse mo na yan. Sabay i-Diyos dahilan
Tapos, talpa si Jayan guys, sumarunod jacket, kanta kayo happy birthday. Steady ka lang si, suro tayo data. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 80 chords na jacket C. Happy birthday G. Happy pag strum down down up down up down down up kasi lang. Happy C day to G. Steady sa G. Happy birthday. Balik sa C. Happy birthday ta F C G to C. Yun, siya. Tapos may you live long. Kasi kayo malati chords na. May you live long. May you live long. May you live long. Smooth yan. Ag-smooth ka si. May you kasi lang nga po, pada-pada kam. Pada-pada kam title na ajay. Kahit na nagustuhan nyo, kahit subscribe na kumako. Okay? Ilocano song, kantahin nyo rata ti nagigyan anak yung babae, kakasjay, kakabsat yo. Kada orenyatan. Tapos, basta. Kaya lang guys. Salamat po at mabuhay po kayong lahat. Bye-bye.